Mna ndingupinki ndiqale uzapha ecaweni ngoNovember last year qala kwami ungena kule minyanga yelikhaya utata apha wandiprofeta eqala undibona utata ndabe ndisanda ungcwaba ubrother wami utata endixelela ngaloo nto ngokufelwa kwam oko nonyana wam esanda ubhubha utata wazichaza zonke ezo zinto. Wahamba nobani mama? Who are you with, you, ma? Ndihamba nomnyana wam nobrother wam. Hamba nomnyana wakho nobrother wakho. Ukufa neingozi Death and accidents. in the house. Emzini. Kowenu kini nje. Your house. You are surrounded Your by death and accident. Nihangwe kukufa Knives, nengozi. guns. People are dying with knives. Abantu People are bafa dying with ngemoto, guns. nangemipu. Huh? Kunjalo. Where are you from? Usuka Torrance tata. Msuke Torrance. Torrance. Ngubani umyeni wakhe? Who? You are the brother. Kule nyanga iphela besinqoba A gun. eduyulu. Yes. Professor. That's why I'm saying I see in a brother. spiritual realm. Lona lithethe yabona kulizela You kamoya. are surrounded by accident, Nihangwe zingozi. guns, Imipu. death, Amabhozo. and knife. Imela. Your son was Nyana wa- taken through a knife. Wathathwa ngemela. Go to the altar. Too much, Papa. Enyuke esibingelelweni. Name of Jesus. Egameni lika Yesu. Xa sigodukayo ngaphansi ufumana ingozi embi nomyeni wami kakubi qha luckily bendithenge prophetic zonke izinto ze-prophetic apha xa ndikhwele emotweni yachithakala yonke le alabhasta yam kanti ndathi ngumsebenzi kaThixo ngoba saphansi ubhubha kakubi kulaa ngozi utata unalaa cawe bethunana ingenisa ngo-9 qho ecaweni phaa etivini qho ngo-9 bethunana niyimamele laa cawe inamandla laa cawe inamandla lemithandazo abaprofeti abawuthandazayo unamandla utata uvula apho kuvalwe khona utata thina sijonge imali emihlaba thina singabantu basekhaya kudala esayilibalayo ndibone ndifikelwa yicall phaa endlini ndingayihoyile call itsho le call ndiqonde ngamatyala mandingayihoyi le call kodwa kubekho into ethi sekukudala ndiyibambe ngomsindo le call bandilele xa ndithi lo mntu asandibuze ngomamam ndixhume asandixelele ngemali ebendingayicinga noyicinga imali esifuneke sizifumane imali zethu manikele into zikamamam ndithini nangoba ndizolanda zona ezinye koobrother bam apha iinto zikamamam abe sendixelela ke ngoku lo mntu uzawuphinda andithumele uWhatsApp laa mini yangecawe bendizawuzapha ecaweni ngonge-prophetic key service andakwazi ukuza ngoba bendizolanda intlanzi andabi namntu ogcinisa intlanzi yam uba izawubola ndavuka ngomvulo ndabona ikhola idingene ndabamba le fowuni njengoba ndisecawe ndithetha athi tata ubuyise uthumele nje imeseyiji ngokwenzeka ntoni ngoku yaphinda yabuya imeseyiji mayibuye le meseyiji ndiyayifuna le meseyiji bekuthiwe ndizawuthumela izinto ngayo ndimxelela uba khawuphele 10 minutes yatsho ifowuni thumela zonke ezaa nto bendizifunda befuneka azithumele bethunana intambiso katata inamandla ndimxelela uba lo tata wale ndawo mna ugrombe imali besingayicingelanga noba isengqondweni imali katata wam owabhubha kudala ngo-2000 umntu xa ungene apha believer naxa umbona etivini believer. Inkosi.